luar biasa. Hujan badai pemirsa. Gelap gulita, anginnya kencang sekali. Itu sudah ngangkat. Pas. Anginnya sangat deras sekali. Badai ini pemirsa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu sudah mulai ngangkat. Besok berarti harus kita inikan pemirsa. Sudah ada yang patah pemirsa, ranting. Jadi inilah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala kebesarannya, bahwa manusia itu tidak ada yang memiliki daya dan upaya. Maka sangat tidak elok bila manusia itu sombong. Kekuatan alam yang baru menggambarkan setitik dari kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala saja sudah sangat mengerikan pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk mendapatkan ketenangan, kita senantiasa berzikir. Ada yang berteduh. Mas, di bawah sini lo aman. Di situ masih basah. Oh mau terus? Oh iya. Kalau mau teduh di situ agak aman. Suara petir barusan pemirsa luar biasa. Gelap.
Allahu Akbar. Tadi kita mau menolong orang kalau dia istirahat di sini. Ini kan bisa pemirsa, tapi rupanya mau lanjut. Subhanallah. Nah, ini pemirsa, tetangga rumah kita ini kabelnya sampai putus. Dia jatuh pemirsa ini. Alhamdulillah punya kita aman. Ini jatuh. Kita buat pemirsa. Jadi ini jalan pemirsa ketutupan. Banyak masyarakat yang melaporkan bahwa atapnya terbang. Termasuk di kota Metro tadi ada rumah yang sudah ketimpahan pohon. Jalan-jalan ketutup, ini yang mau ke Raman Utara ketutup, masyarakat banyak di sana. Tadi samping rumah kanan kiri itu terbang semua atapnya rumahnya pemirsa. Kita akan meliput ini. Nah, inilah masyarakat yang peduli dengan korban sahabat-sahabat yang lain. Ini sengaja ditutup karena sebelah sana itu ada pohon rubuh, ada listriknya. Wah, papan reklame roboh. Ini bahaya, ada kabelnya ini pemirsa.
شفاء ليس لها من دون الله كاشفاء ليس Izin melaporkan dan untuk wilayah Purwoasri berbatasan dengan Lampung Tengah. Alhamdulillah untuk pohon tumbang sudah selesai, kendaraan bisa kembali lancar. Demikian dilaporkan.